Haimena ze hegî ma i, i Awang Riame zai Zeme News ma nsa ge haimena ze kelum. IPF gu rally Haflong ge kepaîkeu hezie 25 kum 2022 ba mai ge tew rabe ndeu ge chî nchi makme hangge kecheîne rangchi gai dai ra de lei. Zai IPF ge hezat kechâm kechâm bamme ge hezat leine mizat mizat gu apex body ne mizat zat du â IPF rally kepaîkeu hezie 25 kum 2022 ba mai ge wangkam ra mobilize tew ra hangge kam gai de lei ze kacheu lei. Chipau chai sui ze ndamai Zeme Council Assam lam gene anui Zeme du NC Hills Assam ge bamme leine kelo lo gene kelo cheibe ge chamlangbe ge mina hang 5 zai kelo dibe ge chamlangbe ge mina hang 10 rally ge wangkam ra hangge samsalia gai de lei ze sa lei. Zai kelo deu mâ tat ze wang ra hangge kahereube ziegene tat ze wang ra hangge kelo lam gene kelome ne ning tinggeu gai ra lei ze du kam gai lei ze sa lei. Acheu leu ze du Haflong area ge bam leina rally ge tat ra briak ze kai ma lei haimena zauhit ze pe kam ra hangge rang gai lei ze sa lei. Zai aipau IPF gu rally tat rabe ndeu ge leisi rape ze zai leisi niakpe ze kelo lo ge lang gai ma lei. Acheu leu ze du Zeme ma nsa ge kai zai chirunne mak ze social media, WhatsApp zai Facebook aigumbe ramme ga kai lamui lei chipau ziegene kelo ge du gekieme pesuitewme ramme ne chî makme la lau lei chipau ziegene nang aize Zeme ma nsa seu lube lo ge kelo ge pesuitewme ramme ze nchonai kepaîkeu hezie 25 kum 2022 ba mai ge Haflong gene IPF gu rally bam gu lei ze kelo ge pesuitewme ramme ze rangchang gai ra hangge aigene chitau gai de lei. Zai wang gai rabe bam ze rang gai dai ra de lei, Mahur area gene, Mpuilo area gene, zai Harangajao area gene, Retzawl area gene wangme leine hezat leine za Mpuilo Mahadev Tila ge wang gai ra lei, kagene nangnui gu gari za Mpuilo gu field ge kai ne ra lei ze kacheu lei. Zai Nziebak area Lungiram Lungmang kelo ma Mpuilo ge wang ra hangge deudi zai pezeu siam leine hang â Lodiram Hailung playground ge wang gai ra lei ze kacheu lei. Wang gai rabe mai ze kepaîkeu hezie 25 kum 2022 ba mai tingchu nchat 10 hi ge wang gai kam gai ra lei ze kacheu lei. Chipau ziegene IPF ne kepaîkeu hezie 25 mai ge rally tew rabe ndeu ge Zeme Council Assam ne rangbe luigum ze haimena rally ge wang gai kam gai ra de lei. Mimi ge du tingkai samramme ze ngking mak ze haimena chipau rally petâu dibe rally ge ze wang gai kam gai ra de lei. Leisi nam lei ze class kui gene panreime wang dui, zai heleu rangme leisi ketei makme, kelo hozie ge bam ramme, Haflong area ge bam ramme, zai kelo kecham cham, Mahur gene Nianglo zai Nianglo gene Mahur area ge bam leine haimena wang ze chipau rally ge mesui siabe tak tewlia ze tat nsam gai dau dui lei chipau ziegene haimena kelo lo gene chang lakbe tew mak ze kechîngme ramme, rahang heleume ram ze chi Haflong ge IPF ne rally organize tew gaibe ge haimena wang gai kam gai ra hangge aige Zeme ma nsa gene nangnui haimena ze chitau gai de lei. Aigene i samsabe ze luai gai de lei, pie gai nime zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.